nila na isuspindir ang Sa Pilipinas. tahok ng mga issue sa war on drugs, palagis man sumutang higit na paan. Tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging. Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, LTO Bicol nagamit na nin drone para ma-survey ang kamugtakan kan trapiko sa Rolando Andaya Highway. Mga personal kang Solid Waste Management Office doble kayod sa paghakot basura, ngunya na Pasko asin bagong taon. Annual budget kang lokal na gobyerno kang Naga, pasado na sa sesyon regular kang Sangguniang Panlunsod, ngunya na aldaw. Human Resources Management student kang Naga College Foundation nagpahiling nin tibay sa saydang ginibong Palace Handbooks Expo. Diyos marhay na banggi, ako si Antoinette Eduardo an sa indong tagapagatod Bareta. Para mahiling nin mas malinaw ang kamugtakan kan trapiko sa Lupi, Camarines Sur, nagamit na nin Drone and Land Transportation Office 5 Regional Law Enforcement Unit. Sa drone video kasubagong alas 7:40 nin pagkaaga, mahihiling an halabang pila kan mga bihikulo sa parte kan barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur, asin an sarong bihikulo na nag-counterflow o nagsabat sa traffic. Huli kaini, nakaabang naman an mga LTO enforcers para itao sa motoristang nag-counterflow an amay na pamasko na citation ticket. Sa iba pang Bareta, daiman maagihan ngunyan ang spillway sa barangay San Jose Iriga, Santa Elena, Baras, Nabua, Camarines Sur. Huli kan pag-apaw kan tubig, darakan pag-uuran na namamatean sa probinsya. Magin ang spillway sa barangay Santa Maria, Sabang, ang daiman maagihan kan mga motorista asin kan publiko. Ang mga MDRRMO ang yaon ngunyan sa pagmonitor kan sa indang mga nasasakupan huli kan peligro sa baha, darakan daing untok na pag-uuran. Sa iba pang Bareta, Solid Waste Management Office nagdagdag nin mga personahe para mahakot tulos ang mga basurang matitipon ngunya na Pasko asin bagong taon sa syudad ni Naga. Ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Abot sa 120 tonelada ng basura ang nahahakot ngunyan ka Solid Waste Management Office na mas dakol kumpara ka nakaaging taon. Ang datos na ini mas madagdag pa na parani ng Kapaskuhan asin bagong taon. Susukay SWMO Head Engineer Joel Martin, nakadeploy ang sa mga garbage truck harani sa mga simbahan para tulos mahakot ang basurang matitipon digdi. Kabali sa tinututukan ninda, iyo ang pangenot na tinampukan syudad, asin mga plaza na tinatambayan, asin ginigibong pahingaluan ka sa tuyang mga kababayan. Ginigibo po kan Solid Waste Management Office, inuton po si mga simbahan, si Patio, tas ongoing po bagasi sa tuyang simbang gabi. Gusto naman puntawan ng convenience, si mga parasimbata, si mga nag-aarangal, tapos iba po kita ng 7 o'clock na mass, anticipated. So, iniinot mi po si mga simbahan, si Patio. Pandua po si mga main roads para lang po mahiling ta. Ang plaza po bagang ngunyan, magayon ta, may mga ilaw. Kasunod po kaya dapat po malinig man siya. Huli tadakol ng mga basurang nahahakot, nagdagdag naman ng mga personahe ang Solid Waste Management Office para mahakot ini sa tamang oras. Nagdagdag kita ng mga employees sali po sa Special Concerns Office na maka-relieve po kan si kasiributan niya. Gusto pong sabihin, si mga yaon po sa special concerns, ito nagigirib po yan kasi mga special projects, na pundo na muna po ito, we will give way to the preparations on the season, Christmas seasons, and si paabot pong pag-celebrate naman kanyo. So, pig-aasahan ta po ang basura tangon yan mas nakula. Parani po ang Pasko, parani po ang New Year, nagdadakula man po ang basura ta. Ang dati pong 120 tons per day. Ang pag-ihiling mi po baka madagdagan as we go near the Christmas season, si Christmas Day saka si New Year, padagdag man po ang basura ta kaya. Ang pagkolekta kan basura sa bilog na syudad kan Naga, ang pakulang ginigibo kada may dakulang okasyon o aktibidad, kundi orol daw. Para sa One Media TV 48 Naga, Christina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto,
Matapos ang tambak na basurang natipon as sinahakot kan SWMO na dinara sa sanitary landfill durante kan Bagyong Christine, kaya pasubuot kan landfill na mag-ako nin basura hasta sa 5 taon. Susug ki SWMO Head Engineer Joel Martin, napano na ang first layer kan landfill as sinyaon na sindangon yan sa second layer. Sinisiguro man kan SWMO na mayong maapektaran kan sanitary landfill kan syudad ni Naga. May mga basura man subuot na napapakinabangan pa na iyuan sa indang pinagre-recycle. Ang sanitary landfill po, under control ta. Although pasiring na po kita duman sa second layer. Iyon po nga na yan sinasabi ni Kansatuyang Alkalde ni Madam BP Lenny na gano'n itong ako ng marayang basura sa Satuyang sanitary landfill. Ang plano po talaga ng sanitary landfill, gano'n baga itong inverted pyramid na layering siya. Tapos na po kita sa first layer. Ayaw na po kita sa second layer. Pero ang assurance na po kay ni kaya niya pa ang at least siguro 5 years pa. Or more than 5 years. Depende po ini sa to. Por dahil po baga duman sa sinasabi na Ma'am Christina, waste diversion technology, na si 75% po kang basura tapik, babalik tagirarin, ginigibot ang another product. Halion po si pwede pong mapakinabangan sa basura. Ang ilalaagtan na lang po doon sa 25% na residual ang apunta. Sa iba pang bareta, mga vendors as in para try-mobile sa Naga may kanya-kanyang rason sa pagluyakan sa indang ganansya ngunya na paabuton ang Pasko. Aramon ta ang detalyes kayan sa report ni Cristina Valenzuela. Mabublay ang ganansya kan mga driver, huli kan mga pag-uuran, sinabayan pa ini kan magabat na bulos kan trapiko 5 aldaw bago ang Pasko. Susug ki Lionel Pontejos, sarong tricycle driver, maluya ang biyahe, huli sa pag-uran na dara kan Shoreline, idagdag padigdi ang magabat na bulos kan trapiko sa sentro kan Naga. Medyo maluya ang kita dahil mauran, tapos mapikitiyon magkayod. Siyempre ang mga pasahero dahil napaparolos sa mauran. Pero pag magayon ang panahon, magayon man ang pasada. Sa lado kan paratindang si Ma'am Ninita Bulahan, kan Naga City People's Mall, dai pa niya malingawan ang winalat na epekto matapos ang bagyo. Kung dati, paglaog kan bulan ng December, dakul mahihiling na nakadisplay na parol as in Christmas decoration. Alagad matapos ang bagyo, kulang na ang mahihiling sa Naga City People's Mall. Ang mga nakadisplay ngunya na parol, iyo si mga parol na sa indang na isalbar durante kan pagbaha na naipabakal sa mas habang presyo. Kaya kami, kung pera na lang itong matada dyan, maubot. Yun na lang yan ang may pagpapaba kami. Actually, ang ibang iyan, sabi ko sa inda, Sir, ma'am, nabasa yan. Pero kumbaga sa mayo na nga ni sindang mabakal. Di man siya totally damaged, kaya lang nabasa na nalabo yan. Pupunasan mo na lang yan. Ang paratindang pilinat sa Bicol Central Station na si Nanay Rosalinda Boter, naglalaom siya na madakulang parabaka sa terminal sa pagpurulikan mga nagbakasyon ngunya na Pasko as in bagong taon. Usually kaya ang barakalan pag tapos bakasyon, arog bakang September, pagtapos Piña Francia, orulian yan. Siyempre maoruli na madararan mabarakal ng mga pasalubong, mga arog kaya. Mga parang arog lang kayan permi ang so, pero mga January kita. Baka sana lamang. Siyempre makabawi-bawi lamang kang baga. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, 2025 annual budget kan lokal na gobyerno kan Naga naaprobaran sa sesyon kan Sanggunian Panlungsod kan Naga ngunya na aldaw. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pesentas tahod ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha nung hinabot pa sa lampag na medical. Siya na alas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare.
The Naga College Foundation, College of Health Sciences. Your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang sa tahot ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga barangay sa syudad ni Naga may designadong firecracker zone na. Alagad ang hapot, piras sa mga ini ang nasusunod na gamiton. Aramonta sa report ni Christine Reyes. May designated areas na ang 27 barangay kang syudad kang Naga bilang firecracker zone o lugar na otorisadong pwedeng magpaputok sa Pasko asin bagong taon. Iniyaon sa mga open areas na mayong kataid na harong na pwedeng madanyaran o may magreklamo. Sarong paagi ini para maiwasan kung saan magpaputok ngunya na Pasko asin bagong taon. Sa barangay Balatas, gabos na zona igwa ng designado nga firecracker zone. Inibabantayan kan mga barangay tanod na i-deploy ni punong barangay Ferdinand Tihita. The same man lang po ang tinaupong area na during December and 31 na may mga area na dumang pwede magpaputok ang mga nasa kupang kaning zona. Igdi po sa Zone 3, igdi po sa Tubangan kang Barangay Hall, ayun po ni ang naka-designate po na hindi po pwede magpaputok po ang mga taga Zone 3. Ang Zone 2 man po, dyan po sa may front kang simbahan, si Chapel, na may iwas po dyan na pwedeng dyan po sila magpaputok. And then sa Zone 2 man po, duman sa may half court man po sa Tubangan. And then sa Zone 1, dyan man po sa may half court man po sa may cruising, dyan po sila pwedeng magpaputok po. And then po sa may Zone 4, Zone 5, doon po sila sa covered court po, sa may open court po, sa may residensya po ni Blackie po. Daiman subot na susunod ang mga designated areas na pwedeng firecracker zone sa Barangay Dayangdang. Pinagirumduman na sana ni punong Barangay Julius Sanchez ang mga magurang na bantayan sa mga aki na maggamit ng paputok. Apwera ka nababakal na paputok, may mga improvised na paputok man subuot sa saindang barangay na iyo ang saindang imomonitor sa paagi kan saindang mga barangay tanod. Bilang kita kang barangay at sinang pag-iribat sa konseho kang barangay, dahil manggiraray po na pundo asin na untong na magpataong patanin sa satuyang mga residente. Urog lang kayo itong mga kaakian na uso baga po mo niyan itong mga buga-bugang inaapod. So
may nagkakairing na kong mga aki dyan na nagigiribong mga buga. So iyan, pigwawarningan ko pag nautro, pag iraray, kinukumpiska ko itong mga buga-bugang ito na improvised na paputok. So siring man duman man sa mga makukusog na mga paputok like 5-star, pahadihodas, kung mga ano-ano, ito makukusog talagang pwedeng magkausa ng aksidente. So hagad ta sa mga residente dito sa barangay na pwede man baga po kita mag-celebrar ng kaugmahan, ng kapaskuhan, asin bagong taon, na bako na lang ng paputok ang gamiton, kundi kung ano na lang mga materials like kaldero, kawali, kasirola, or busina sa auto. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, December 23 aldaw na Lunes, tutugutan na ang pagtindanin paputok sa gilid kan salog sa Naga City People's Mall. Inimadorar hasta sa katapusan kan presenteng bulan. Sulamenteng ang mga may permit sana ang tutugutan na makapagpabakal nin legal na paputok, mantang nakabantay man sa inda ang task force na pinagbilog kan lokal na gobyerno kan Naga. Padago sa mga bareta, inaprubaran na kan sanggunian panglungsod ang 2025 annual budget kan lokal na gobyerno kan Naga na nagkakantidad 1,887,242,528 pesos. Na idagdag man digdi ang 800 million pesos na savings hali sa manlain-lain na opisina kan lokal na gobyerno kan Naga. Nagsurat man si Naga City Mayor Nelson Legacion sa Committee on Finance and Appropriation na nagsusugo na idagdag ang nasabing savings sa 2025 annual budget kan syudad. With that, Madam Chair, in behalf of the Committee on Appropriations, may I move that we approve the amount of 1,887,242,528 pesos as the annual budget for 2025 of the City Government of Naga. Thank you, Madam Chair. On joint and collective motion or Committee on Appropriation? On motion with the Committee on Appropriation, the annual budget for 2025 is now approved. Congratulations for the Committee on Appropriation. Sa police report, arestado ang driver na si JP Yang, 35 anyos, residente kang Zone 4, Barangay San Nicolas, Syudad nin Iriga, sa ginibong anti-illegal drug by bust operation. Nakuha sa suspect ang sarong plastic sa nin subuot shabu, asin ang by bust money na ginamit na 15 pedaso nin 1,000 pesos na budol money. Daiman sinabi sa report kan PNP kung pirang gramo ang iligal na drogang nakumpiskar sa nasabing suspect na ngunyanyaon sa kustodiya kan Iriga City Police Station. Padagos pa sa mga bareta, Human Resources Management students kan Naga College Foundation nagpahiling kan sa indang tibay sa ginibong Police Handbook Expo. Ang detalyes kayan sa report ni campus correspondent Lovely K. Ejes. Transforming the organization for a better tomorrow. Yan ang tema asin sentro kang ginibong expo kang Human Resources Management kan Naga College Foundation. Ipinahiling ka mga HRM students na ini ang sa indang kasanayan sa pagpresentar kan policy handbooks sa indang napiling ka sosyo na negosyo. Ang dedikasyon asin paghinguha kan mga estudyante makakatabang para maging matibay sinda sa pagpalakaw kan mga organisasyon sa maabot na panahon. Saro si Mr. Harvin Ong, instructor kan Human Resources Management sa nagheras kan obheto kan MORPH. BORF is all about transforming the organizations, especially MSMEs in Naga City, to help them to be empowered and to ensure that it provides a decent work environment for its employees. And the objective of this event is to ensure that the students of Naga College Foundation are well equipped of the knowledge and skills that they need to have when they enter the real world experience. Susugman sa President kan Human Resources Young Leaders Association na si Joseph Daniel Sibulo, ginibo ang aktibidad para makanood ang HRM students sa government policies urog na sa pagnenegosyo. So the idea how the policy of the government from the DOLE and how the mga policies ng mga businesses na kinuha nila, how they're nila ma-adapt yun for the near future.
Napabilib man sa mga nagpresentar ang saro sa mga panelist kan MORPH na si Dr. Agapito C. Rubio Jr. sa mga ginibong handbooks. It is impressive to look at students trying their very best to present these ideas, no? Though we might not expect a very professional way of presenting, but the initiative, they're trying their very best to show their expertise on designing a handbook like employee handbook. It is very essential, and very few HR graduates who are already prepared for this. It's good that Naga College has started it. I commend Naga College for doing that. Para sa One Media TV 48 Naga, Lovely K. Ehis, News Break. Mga tugang 5 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo kan Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page. Asin i-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel. One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang One Media TV 48 Naga News Break. Ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. taho ka ng isyo sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, nung hinabot pa sa lampag na magiging. siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway! Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga, Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatera ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may siya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation. Sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan ngayong taon, isapuso natin ang diwa ng pagkakaisa, ang pagkilos ng magkakasama bilang isang komunidad at isang institusyon. Ang Pasko ay panahon
ng pagtutulungan kung saan wala dapat maiiwan at ang bawat isa ay bahagi ng pagbangon at tagumpay. May this season inspire each and every tiger to reach out to those in need, extend our blessings, and build a stronger NCF community and beyond. Together, let us move forward with a commitment that no one will be left behind. Let us ensure that every Enciano, Nagueño, and Bicolano is valued and uplifted. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Paskong may pagkaka